Daging titiang nunas lugra. Suama, suama, makadéwa sarwa pranitan karah mamuca sarwa papti biak palayiswa sadasiwa. Pakulun Hyang Betari Durga Déwi sané malungguh ring Pura Dalem Kenangga. Kapertama, mangda banget pisan titiang nunas geng pangampura. Ring Betara né kasiwi. Pamucuk ring Ratu Sang Hyang Aji Saraswati sané linggayang titiang ring daksinané maka déwan kauruhan. Antuk pangkat manah titiang. Duaning kadi prasangga titiang purun ring anggan Paduka Betara pacang nglimbakang daging-daging sastra utama. Purun ngikeng daging guri. Samalihné purun titiang raris mupulang daging carita saking Ida Betara Leluhur Betara Langit sané riinan, mawinan purun titiang ngadinin rerepian kadi mangkin. Pupuh basa tuna luih. Pancaksara minem mantrem inem sastrem tatuem budiem laksanam namah. Rumasa titiang tuna sami pupuh miwah basa-basitannyané. Tuna sastra muda punggung. Duaning rumasa titiang kantun madaging angga sarira panca bhutani kantun maleket miwah kantun kakardi olih yayah rena rwa bhinéda mawinan tuna makasami Ratu. Plampang luih anak punyah. Yaning argamayang titiang, sikian titiang, waluya kadi kaliput antuk sapta timirané, punika kadi anak punyah, wiakti titiang Ratu. Wantah ipun Uning nyari. Yadiastun sapunika titiang mautsaha mangda nganutin uger-uger sastra basita, wantah sida wantah nyarik puniki ring geguritan. Mangkin malih kalanturang, pamuspan duéné. Salah sudung. Minab-minab kantos Ida pacang simpang miwah iwang ring paridabdab, nika mawinan banget titiang nunas geng pangampura. Karunaning pepojolan. Ala rikala puniki rerepian duéné aturang titiang, wantah pepojolan, pepolosan, mangda dangan antuk kaincepang olih semeton para umat Hindu sami. Daging babad kaunggahang. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, ampun titiang aturang pamahbah murda wakia sané mangkin pacang bah titiang daging-daging babad sejarah mitologi sané dumun. Naga Bandung. Maka nami. Mawinan wéntené naga banda ring pawarih, warih dalem sané nguasayang jagat, pastika nganggén naga banda saking dija pangawitnyané. Napi mawinan nganggén klabang mantri, napi mawinan nganggén klabang sakti, nah nika taler munggah irika. Manut lingning daging sastra. Duaning titiang manusa tambet janten wénten referensi, wénten tatuannyané, mawit saking punika, dané banda kabaos, babad Ida Dalem Batu Rénggong punika, anggén titiang bantang carita. Kekardi sang mraga luwih. Inggihan punika sané kakardi olih sang sampun waged ring sastra miwah sampun kabaos yogiswara miwah kawiswara. Ngicén tutur Mahotami. Inggihan Kayunan dagingnyané taler kadagingin pituah-pituah, tutur utawi sastra, mawinan kantos mangkin kantun katamiang kawarisang ring para warih sentana sami, kantos mangkin taler kantun kasungkemin. Mangda wénten anggén sulung Inggihan punika raris anggén titi pangancan, pateh ring panegara Indonesiané kabaos utawi kawarihang puniki olih Ida Sang Mrika Luih, Empu Tantular, mawinan wénten Bhinneka Tunggal Ika, anggén kayang mangkin anggon the principle of life, utawi anggén pedoman ring kauripan. Titiang wantah mangojahang Titiang maka seniman sané wénten ring bidang sastra budaya, mawinan patut titiang dados waris, dados warih, pacang nglimbakang, lintangang ring Ida dané sareng sami, nyobiayang daging-daging geguritané. Majalaran daging gurit. Inggihan wantah pirantin titiang geguritan wakia miwah wirama punika daging sastrané nika anggén titiang piranti nyobiayang ngrauhang ring Ida dané para umat Hindu sareng sami. Mangda sapuh kapetengan. Maring awak. Tetujonnyané mangda galang ngluntrang, mangda sida raris kacepang sané pacang kapti, sida raris nglinggayang saha puniki ngetutang indik darmané galang ngluntrang ring kayun. Jeraken tingkeb. Yes.